La, inn met enn komiser de polis interimer. Ki vedir, Premie Minis zwenn li toulezour, e si dimoun la pa pou fer seki Premie Minis dir, be, li met enn lot. Alor, lapolis kontrole, ICAC kontrole, parlman inn asfixie. Kot ou ale? Kot ou ale? Nou, nou pran ladesizion, tout lekip di Reform Party e tou bann avoka Avengers ki pe travay ansam ar nou, e mo pou koz sa avek bann lezot lider de lopozision osi, ki nou pe pran tou le dosie Angus Road pou nou refer li direkteman aux Nations Unies, premierman. Parski ti ena enn aplikasion de mutual legal assistance ki fer sou enn trete Nasions Ini, kot ti rod linformasion lor Misie Govinden ek tranzaksion ki li'nn fer ek Pravind Jugnauth. Sa lanket la, le gouvernman de Pravind Jugnauth inn fer de sort ki sa mutual legal assistance la inn arete. Alor la, tou le dosie pou al aux Nations Unies, parski sete sou enn trete de mutual legal assistance. E nou kone Nasions Ini ki kalite pozision inn fek pran kont Moris lor zafer kart didantite, inn fek gagn enn gro zizman. Me la, nou pe avoy sa laba pou sela, e tout lekip pou travay, ke se swa o nivo di Reform Party, les Avengers, les avocats, e osi mo pou koz sa avek lezot manm de lopozision pou donn koudme pou nou kapav mont dosie la pou avoy sa laba. Dezieman, sa dosie de mutual legal assistance kont Govinden Pravind Jugnauth, ti ena enn kopi dan British High Commission. Parski kan ou fer mutual legal assistance, les autorités mauriciennes, Central Authority isi, l'Attorney General's Office, li avoy sa Attorney General Office Langleter ki ti inisie enn lanket par bann otorite britanik lor Govinden ek Pravind Jugnauth. Sa dosie la bizin pas par British High Commission. Mintnan nou kone ki dan lalwa an Angleter, ena seki apel le Freedom of Information Act. E nou gagn drwa fer enn request sou le Freedom of Information Act de Langleter a British High Commission lor bann eleman de sa dosie la. Me apre, nou pou sirkil dosie la a zot ek tou bann prev ki nou ena, e nou pou avoy li aux autorités britanniques, me nou pou osi avoy li au Commonwealth Secretariat. Parski Moris enn manm du Commonwealth, e Commonwealth Secretariat pe fer tou pou anpes koripsion, blansiman darzan o pli o nivo de bann dirizan politik dan bann pei Lafrik, e sa inklir Moris osi. Alor, le dosie, enn kopi di dosie pou osi al o Commonwealth Secretariat. Pli inportan, nou kone ki sa gouvernman la inn met Moris lor lalis nwar, lor lalis griz. E Linion Eropeen, l'OCDE e le FATF, le Financial Action Task Force, inn fer klerman resortir ki Moris bizin montre so volonte pou anket lor bann zafer de blansiman darzan e de koripsion o pli o nivo e montre sa genuineness la pou ki nou pei kapav revinn enn pei ki nepli lor okenn lalis griz, lalis nwar. Alor la, seki nou pou fer, seki nou kone ki ena enn mision du FATF, des représentants de l'OCDE, e biensir ESAAMLG ki pe vinn Moris, me nou prepar enn kopi di dosie pou nou remet zafer Angus Road dan zot lame, pou montre le dysfonctionnement de l'ICAC, kouma bann institision pa pe travay dan Moris, de lapolis osi, lor bann ka de blansiman darzan, e osi lor lefet ki ena enn Premie Minis, Pravind Kumar Jugnauth, limem ki inplike direkteman dan lafer Angus Road, e kouma inn blok partou, inn verouy partou, pou ki pa fer lanket desi, kouma bizin, e swiv seki nou apel enn sistem de zistis. Alor, mo refer enn recap. Premierman, le dosie konple aux Nations Unies, akoz ti ena enn mutual legal assistance ki ti inisie sou trete Nasions Ini. Commonwealth Secretariat, parski de pei Commonwealth ki ti inisie mutual legal assistance, e mintnan le Commonwealth Secretariat bizin okouran de tou seki tous a Pravind Jugnauth ek so bann tranzaksion ki li'nn fer. Trwazieman, FATF, OCDE, Linion Eropeen, an fonksion ki Moris bizin sorti lor lalis griz de la FATF e lalis nwar de Linion Eropeen e osi de Langleter so lalis high risk jurisdiction. E pou sela, fode nou demontre ki nou pe fer nou pei vinn prop. E pou nou fer nou pei vinn prop, nou bizin koumans par le ka de Angus Road, parski samem ki pe montre tou seki pase an term bann disfonksionnman de bann institision. E se sa bann organizasion internasional la, aster, ki pou azir e ki pou poz kestion, e Pravind Jugnauth pena okenn plas pou li kasiet. Dan parlman, isi, li pe fer tou pou li kasiet, pou li sove. La, li pa pou kapav kasiet, li pa pou kapav sove.